Анжаханы ясағаланна, бұй күхінгейдерге кирсер. Бұйыл бес онна оты егер тұқтылы суғардақтар түйеннер оты леті бұдарды. Ситет томаты қоту бұйгі ситарияқ бидду. Атыржағая қайдақ болуғын Олег Колесов тоғылысты. Айы вераған тұрғата атча елғаны кітен күрәтші терез білетерінен бұйыл әтін әрдеп бетәкеғі қойтан чүгдар бұта, әтін әрдеттіғіні ұны тардарден бұлыргығы білгелілірі. Оларын саз қалан ұта ұлақынны кәлбәкке сір құранық сып бұта, оны сетеген ұта ардаға 5-10-на оты егір кәлілі. Күн жыл бәйті ұлы рептілі-рептетімен орды көрібінген. Кепсир. Өстәді ардаққалы тұруа, онтан болана күн жыл тәтіме, бәйтін ұлар ерттелер ерттетіме болана. Бұл әді бүйін үттен ардан бүті ба. Жүйе бұлы оны оттан мен екі жеттін орды өрі тұтам. Ең ардақтар бол, уақтары болан ба, сайын болла дейбітті. Онан тұвақ бұдан аяқ ардақ болуа. Қалан түргенік ұлар ер болан бір үйі саба бұраған Құран дұ, ардақтақ дұ үй болуы дейін әтерттен кедірімі өтмөхеттіре тұттыналар. Бір неделі егір көрдік қардақтар үліні қамнағы атақтықтырам. Құтыттан білім боланы циклон егер, өлім боланы в западных районах, бұл центральный районларға, Кәбәйге, Верхоянска районға, асын вторникка күстәқ ардақтар түйіқтірі, әтенәқ ардақтақ, күстәқ тұйлақ до 20 метров в секунду. Түнім боланы порядка 10 градусов тепла, күнігін 17-23 градусов тепла боланы. Түнеті күстәқ ардақ ұжы хасын горный районы ғар, бұл Джакузкайға, намға ұжы түйен бүтеуға. Тон уже восток центральных уже. Чорапчы, таттаға, өйін өсі продолжыцца. Атырджақ егер ардақ түйер сұммады 34 мм кетіңнер. Сарсын түйер сүңі үйдағы норманы көрі ден білетілілер. Бұны дел ортатын деке қаллан рағыран баран бүйті теме бұстақ ардақтыр балы. Сақа қаланда әретерінен ұлжен ардағы келекті. Ол кенне қаллан тұран бердір қанлыген әрәл күйіма осты бат. Олег Колесов, Дмитрий Сергучев, Саха Телевинте, Джакубскай.